Materaj ga men krulj, pa neki voham. Vačem se pa kapes, da grem jaz to zavonam dala. Ker strah treba me, da hitre. Eno v baru voham, aj burgera, saj ne vem. Kršu načakal. Čak, da pa jaz tam še vidim. Dober tek, aj to mar pa to. Ja, itak si to lepa švahtek, se mi je zdel, no. Da vidimo, kvam bo naredil, kvam bo zamislil, kvam bo stinstal. A to si švahtek? Aj ga čisto moga ni dišal, v baro sem okol, kvam bo zamislil danes? Ej, tega ski raznita! Dej parkiri pa ti povedal, no? No, dej bom jaz kraj zapeljal, ti ima pa nekaj dobrega na športet prvega. Minar! Je kaj ti, Luka, prav ti tle nodivaš, a kva? Jele, kaj sem mislil? Kaj boš, burger? Burger, ja, ne vem, kaj pa imaš kaj na voljo? Jaz drugače vohli sem prav vohal eno baro, eno lončenco, a kva to misliš? Danes pa ministra, s klobaso, malo parmezančka, tortellini, špica. Ne bo ti žal. Misliš, da je dober jedu? Dam, ne boš lačen. Aha, no, pa pa ni. Zamiš, da probamo. Aj, dajmo. Tega robi ur. Ja, majster. Dobar tek. Hvala lepa, upam, da je dobro. Boš videl? Bom probal, tako. Dobar tek, fantje. Živijo! Mater je ga dobro naredil. Tale kubaša zmaha. Pa suvata. Ne vem, kva vse minut nasu, ampak dober je, upiko. Kaj, majster, v redu? Da starega zakon je bo. Daj, v kaj še kaj mi pridem. Do aprila imaš še cajt, pa je pa počas v bolj odpeljava. Tako da, čim večkrat prid. Aha, bo treba poktet. Tako. Aha, odlično. Na jesen pa nazaj, na Gorenjsko. A, tako imaš pa narejen. Tako. No, a ste ga slišali? Hiter, dober tek, Brnik, pridite na malco, pridite pojest. Top je, jaz grem pa nazaj divat. Ajde, Luka. Se vidno, živ. Veri pa kaj nazaj mazat. Ampak po stran pa kar spet komi čakam, da jim vačem. Vaša malca. Dober tek. Lakota. Fuck off.